Аллагьасдаса нилъее хӀажатаб жо тӀалаб гьабун дугӀа гьабе, Аллагьас дугӀа гьари нахъ чӀваларел гӀужазулъ. Или гьев гӀужазулъ гьаби нахъ бахъейилан амру гьабуна нилъеда аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Щиб дугӀа къабулал гӀужал? Какилъ суждаялда ругеб заман. Цинги гӀараб мацӀалда бокьараб жо гьаризе бегьула, суждаялда «Раббана атина» абизе бегьула, «Раббана ла тузигъ» абизе бегьула. Цинги «Аллагьумма я мукъаллибал къулуб, саббит къалби гӀала диник», гъоб буго основном суждаялда гьабизе бихьизабураб дугӀа. БетӀерго мацӀалъ гуребха, гӀараб мацӀалъ. Сардил лъабабилеб бутӀаялъул мех, лъабго бутӀа гьабун, цинги кӀиго бутӀа ана, цо бутӀа хутӀана. Радакье, дугӀа къабулаб заман. Цинги дугӀа гьабулев чияс дугӀаялъул адабалги цӀунизе ккола. Бищунго цӀунизе кколеб адаб буго, жинца гьарулеб жоялъул ихтияр Аллагьасде тӀамун гьари буго. Выбор Аллагьасухъ тун. Дуца выбирать гьабичӀого дуего лъикӀаб жо. Дудасаги цӀикӀкӀун дуе лъикӀаб жо лъалев Аллагьасухъ кьун выбор. Нилъеца гьарулеб жо, нилъее зарал бугеб букӀинзе бегьула, нилъедаго лъачӀого. Дуда лъикӀабин ккараб жо, квешаб букӀине бегьула, гъолда жаниб маслихӀат батичӀого букӀине бегьула. ГӀемер гьарула чияс жиндие лъиабилан ккун жив гьалаклъулеб жо. Лъимал, чӀужу, ризкъи. Чан чи лъимал сабаблъун чи гьалаклъулев, мекъи кколев, лъималаца гъоркье рехулев, чӀужу сабаблъун, ризкъи сабаблъун. Мунагьазул бищун къабихӀалдасан буго, бищун сурукъаб къабихӀаб мунагьалдасан буго щиб? Лагъас жиндир бетӀергьанасде тӀамун гьаричӀого, гьарараб жо кьедал, гьелдалъун жиндие зарал букӀин лъараб мехалъ, нахъего Аллагьасда гьеб жо нахъе босейилан гьари. Цо жо лъикӀабилан ккун гьарана, я БетӀергьан Аллагь, гьаб пуланаб жоялъул дие маслихӀат батанани, кье абун абичӀогоха. МаслихӀат бата-батуги пуланаб жо дие кье абун гьариха. Ай, кьуна гъоб дуе, дуца гьарараб жо Аллагьас дуе, цин гъолда жаниб дуе маслихӀат батичӀо, гьанже нахъе босе гьаб абун гьари. Гьеб бугила бищун къабихӀаб мунагь.